Salut les concombres mères, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui en fait, vu que c'est quand même, j'ai quand même eu 50 abonnés, je suis quand même très fier de moi. Toi tu dégages. Ça fait 3 fois que je commence la vidéo. En gros derrière, c'est X Factor, en gros je vais vous le traduire. Et en fait je me suis dit, c'est pas grave, je vais le faire en 2 vidéos. Donc d'abord 3 histoires et après 2 autres histoires. Ça se ferait, on va pas faire comme ça, je vais faire, ce sera une vidéo en 3 parties quand même. Hein. D'abord 2 histoires, puis la dernière histoire. Et en gros, qu'est-ce qu'elles sont spéciales ces histoires? En gros, il y en a qui sont vraies et d'autres sont fausses, donc totalement imaginées. Et en fait, t'as l'impression qu'elles sont toutes fausses. Quand tu les racontes, t'as l'impression, c'est pas possible, elles sont toutes fausses. Non, non. Il y en a qui sont vraies, il y en a qui sont fausses. Vous devinez lesquelles. Mais tu sais, merci maman de JDD, dans les commentaires, parce que c'est l'allemand, donc je vais devoir tout traduire. Voilà. Et c'est elle qui m'a tout écrit. Parfait, hein. Et à chaque fois que je passerai un palier, en gros, un palier à moi, quoi que j'ai dans ma tête, je changerai d'intro. Voilà. N'oubliez pas, laissez un pouce bleu, abonnez-vous à cette chaîne YouTube. Qu'est-ce que je vais encore dire? Ah oui, activez la cloche des notifications, mettez un petit commentaire, vous savez qu'est-ce qu'il faut mettre, hein. Et puis si vous voulez que je change un truc, genre que je fasse... Non, faut oublier ce que je veux dire. Voilà, mettez juste un pouce bleu, abonnez-vous à cette chaîne YouTube, laissez un commentaire, vous savez ce qu'il faut mettre, hein. Et partagez cette vidéo sur vos réseaux sociaux. Allez, c'est parti. On recommence à retrouver une putain de fois. Allez, c'est parti. Oh putain, j'ai oublié de le remettre au début. Oh putain, sérieux. Merde. X-Faktor, das Unfassbare. Präsentiert von Jonathan Frakes. Wir leben in einer Welt, in der Traum und Wirklichkeit nah beieinander liegen. In der Tatsachen oft wie Fantasiegebilde erscheinen, die wir uns nicht erklären können. Können Sie Wahrheit und Lüge unterscheiden? Dazu müssen Sie über Ihr Denken hinausgehen und Ihren Geist dem Unglaublichen öffnen. X-Factor incroyable. Nous habitons dans ce monde où le rêve et la fantaisie sont très semblables. Est-ce que vous pouvez faire la différence entre vérité et mensonge? Manchmal ist Wahrheit von Einbildung nicht weit entfernt. Um sich ein Bild zu machen, muss man genauestens hinsehen. Ist das ein Globus? Auf den ersten Blick ja, er scheint perfekt zu sein, aber bei näherer Betrachtung stellt sich heraus, dass sie einer optischen Täuschung erlegen sind. Bei unseren heutigen Geschichten ist es ebenso. Was auf den ersten Blick wahr ist, haben wir vielleicht nur erfunden. Wir lüften das Geheimnis natürlich auch heute am Schluss der Sendung. Mein Tipp, versuchen Sie hinter die Dinge zu sehen, bevor Sie Ihr Urteil fällen. Sonst entgeht Ihnen möglicherweise die Hälfte. Das Wort renovieren. Parfois la vérité et l'imaginaire sont très similaires. Pour se faire une image, il faut bien regarder. Est-ce que c'est un globe? On dirait qu'il est parfait, mais en regardant bien, il n'y est rien. Dans mes histoires, c'est pareil, faites la différence. Klingt unkompliziert, ganz einfach. In der Praxis prüft man diverse Kostenvoranschläge, macht Skizzen, wälzt Musterbücher, man zahlt für den Spaß unvermeidbar ein kleines Vermögen. Chad versteht sein Handwerk. Er verändert Räume, aber auch das eine oder andere Leben. Victoria Bone war zunächst eine reiche Kundin. Aber Chad verwandelte ihr Leben. Und seit sie seinem Charme verfiel, teilt er sowohl ihr Bett als auch ihr Bankkonto. Aber gut aufpassen. Erstens kommt alles anders und zweitens als man denkt. Le mot rénover semble simple. On fait des devis, on prend des mesures, etc. Chet connaît son métier et Victoria était d'abord une cliente, mais Chet change sa vie. Il partage son lit et son compte en banque. Das Leben mancher Leute ist wie ein Kitschroman, zum Beispiel das von Victoria Bone. Nach dem Tod ihres steinreichen Ehemanns hat sie sich ständig in die falschen Männer verliebt.
Aber dass sie Chet ihr Ja-Wort gegeben hat, wäre sogar für eine Seifenoper zu viel. Ich liebe deine derben Tischhände. Ja, sie gehören dir, Baby Girl. Die beiden lernten sich kennen, als Victoria ihre Wohnung umbauen ließ und Chet den Auftrag erteilte. Sie waren sofort aneinander interessiert, wenngleich aus unterschiedlichen Gründen. Chad, Ja, Baby. hältst du dich an die Abmachung? Aber klar doch, Baby Girl. Es gibt nur dich. Ich schwöre. Victoria stellte nur eine Bedingung, dass Chad ihr treu bleiben sollte. Le couple semble sur un nuage. Après la mort de son riche mari, elle est chaque fois tombée amoureuse des mauvaises personnes. Pourtant, leurs intérêts ne sont pas les mêmes. Victoria ne demandait qu'une chose à Chet, la fidélité. Das war der totale Wahnsinn. Du bist die beste, Baby Girl. Oh, c'est génial, c'est la meilleure. Es gefällt mir, bei dir zu sein. Am liebsten würde ich nie wieder gehen. Ich fände es... Ça me plaît d'être ici. J'aimerais ne plus jamais repartir. Einfach riesig, wenn das unsere Wohnung wäre. Ça serait top si c'était notre appart. Denn da soll gierig sein. Wir haben mehr Kohle, als wir je hatten, verstehen uns in jeder Beziehung. Wir haben unser Bankkonto und Kreditkarten. Ja schon, das weiß ich doch. Lass uns einfach genießen. Denn die Alte ist noch den ganzen Nachmittag weg. On a tout ce qu'on veut, plus d'argent, notre compte en banque, notre carte de crédit. La vieille est encore partie pour toute l'après-midi. So ein Chaos, wenn der Umbau soweit fertig wird. J'espère que les chantiers seront bientôt terminés. Raus hier! Verschwinde, du Flittchen, und du auch! Verlass meine Wohnung! Victoria, ich kann das Das aufklären. kannst du nicht. Ich bin eine Närrin, wenn man bedenkt, wie ich mich heute auf dich gefreut habe. Dehors, tous les deux. Je suis idiote quand je pense à quel point j'avais hâte de te retrouver. Baby Girl, wir kriegen das wieder hin. Ich will nicht. Baby girl, on va ranger ça. Babygirl, dein Babygirl liegt in meinem Bett. Es ist vorbei und zwar restlos. Kein Konto, keine Kreditkarten, keine Kuverten mehr. Schluss Ich aus! verstehe, was du empfindest. Ton baby girl est dans mon lit. C'est fini. Plus de compte, plus de carte de crédit, plus riche. Dehors. Je comprends ce que tu ressens. Das kannst du mir glauben. Ich bitte dich nur um ein wenig Verständnis. Du kriegst nichts von mir. Ich rufe meinen Anwalt an, damit er mein Testament ändert. Hast du verstanden? Ich mach diese ganze Scharade rückgängig. Und jetzt raus hier. Und dieses Dreckstück... J'appelle mon avocat et pour qu'il change mon testament. Dehors et tu emmènes cette saleté. Damit! Das hilft nichts. Du bekommst keinen Cent. Du wirst die Wohnung nie mehr verlassen.
Ça ne change rien. Tu n'auras pas un centime. Tu ne vas plus jamais quitter cet appart. Wo hast du die Kanone her? Tout à cet arme. Heutzutage De nos jours, il faut savoir anticiper. man vorbeugen. Stimmt schon. C'est vrai. Es ließ sich nicht vermeiden. Ich war... Aber wieso gerade hier? Wie kriegen wir sie nur hier raus? Gar nicht. Comment on va la sortir d'ici? Das Objekt wird bewacht. Wir werden sie hier lassen. Was? Pas du tout, il y a trop de risques. On va la laisser là. Quoi? Na klar, mir ist was eingefallen. Ich ziehe im Wohnzimmer einfach eine falsche Wand hoch. Es verschwindet dahinter. Alles, was ich dazu brauche, habe ich. Ouais, j'ai une idée. J'ai monté un faux mur et on la mettra derrière. On la cache derrière. Und bis die einer findet, sind wir aus der Schusslinie. Personne ne la trouvera. Chad, du bist so groß. C'est le meilleur. Ja, wir zwei sind ein gutes Team. Nous formons une bonne équipe. Ja, wir zwei und ihre Kreditkarten. Oui, nous deux et ses cartes de crédit. Mach's gut, Victoria. Und vielen Dank für alles. Bonne chance, Victoria, et merci pour tout. War's das? Fast. Ich greife mir nur noch vorsichtshalber die Popcornmaschine und schäume die Wand aus. Dann. Ça y est, presque. J'ai juste comblé le trou avec de la mousse. Ok, c'est ça. Tu das. Alles klar, gib Saft! Allez, vas-y, allume. Wie geschmiert! Das dauert nicht lange! Ça ne va pas prendre longtemps. Durer longtemps, pardon. Was ist jetzt los? Das Ding ist Qu'est-ce qui se passe maintenant? doch abgesoffen. Zum Teufel, was ist das? Andrea, hol mir einen Hammer. Hilf! Andrea, ramène-moi un marteau. Heraus! Das ist wie verhext. Sowas gibt's doch gar nicht. Chad, was geht hier vor? Ich weiß nicht, Baby Girl. Hilf mir hier raus. Tu was, Sag auf Chad. dem Ding da. Chad, Was soll ich tun? Ich sitz fest. Qu'est-ce qui se passe ici? Was ist hier los? Ich... Je sais pas, aucune idée. was ist das? Keine Ahnung. C'est quoi ça? Das ist Irrsinn. Je sais pas, ça c'est dingue. Was ist das? Was ist das? Ihre Leichen wurden 3 Tage später entdeckt. Das ganze Verbrechen hatte eine Videokamera festgehalten, die von einer misstrauischen Ehefrau heimlich installiert worden war. Les cadavres ont été découverts 3 jours plus tard. La femme avait installé une caméra. Ob das Unglück hier seinen Lauf nahm oder war da noch was anderes im Spiel? Können wir davon ausgehen, dass jemand, der im Umgang mit Maschinen so geübt ist, ein paar wild gewordenen Handwerkszeugen zum Opfer fallen würde?
Deshalb konnte er sich nicht befreien und Andrea retten. Steckt Victoria, die betrogene Ehefrau, dahinter, die sich noch aus dem Jenseits für den Verrat rächen will? Wurden hier zwei Verschwörer wirklich wie von Geisterhand bestraft? Oder führen wir sie nur auf den Leib? Es gibt... Est-ce que cela est possible? Pourquoi ne pouvait-il pas se délivrer? Tout ça, c'est l'œuvre de Victoria depuis l'au-delà? Ou est-ce que cela a-t-il été puni par un esprit? Ou est-ce totalement imaginé? Auf dieser Welt noch heute Gegenden, in denen der Aberglaube vorherrscht. Wer fotografiert wird, dem wird die Seele gestohlen. Bei uns sieht man es als Kompliment an, um ein Foto gebeten zu werden. Wir bringen so gewissermaßen zum Ausdruck, dass uns der andere gefällt und wir uns immer an ihn erinnern wollen. Doch Vorsicht! Es gibt auch Fotos, auf denen niemand drauf sein möchte. Zu dieser Art Fotos gehört ein Gratis-Telefonat, eine Nacht hinter Schloss und Riegel, meist in Gesellschaft eines finsteren Kameraden. Buffalos Landesgefängnis wird Zuwachs erhalten. Dieser Mann ist nicht wie die anderen. Wenn er wieder verschwindet, wird jeder von ihm reden. So etwas Merkwürdiges wie dieser alte Mann ist mir nie untergekommen. Man hatte ihn wegen Beschädigung öffentlichen Eigentums verhaftet. Il existe encore aujourd'hui des personnes qui pensent que leur esprit est volé quand on les photographie. Puis il y en a d'autres, ils prennent ça pour un compliment ou un souvenir. Enfin, il y a des photos sur lesquelles personne ne veut être représenté. La prison de Buffalo va avoir un nouveau détenu. Cet homme n'est pas comme les autres. Tout le monde continuera d'en parler une fois qu'il est reparti. Un détenu comme celui-ci n'est jamais arrivé ici. Mais pas de pièce d'identité et il n'était pas connu les services de police de l'ordre. La seule chose qu'il disait était son nom, Anatole. Er hatte keinen Ausweis bei sich und die Überprüfung seiner Fingerabdrücke brachte keine Vorstrafe zutage. Bei seiner Vernehmung nannte er nur einen Namen, und zwar Anatole. William Pope? Ihr neuer Mitbewohner, Anatole. Un nouveau détenu, Anatole. Ich will aber keinen. Das kannst Votre nouveau colocataire, je ne veux pas de colocataire. du dir nicht aussuchen, Pope. Also benimm dich. Ja, ihr kennt mich doch. Tu n'as pas le choix. Lass mich zufrieden, dann überlebst du es. Vous me connaissez? Laissez-moi tranquille et tu survivras. Nach Aussage der anderen Gefangenen blieb es in jener Nacht in der Zelle von William Pope und Anatole weitgehend ruhig. Zumindest so lange, bis das Licht gelöscht wurde. Als Anatole sich auf seiner Pritsche ausstreckte, brach der psychopathische Mörder William Pope schließlich das Schweigen. D'après les autres détenus, toute la nuit s'est bien passée dans la cellule, du moins jusqu'à l'extinction de la lumière quand Anatole s'est étendu. Du sprichst wohl nie. Nicht viel. Tu ne parles pas beaucoup. Attendez, wesh. Tu ne parles donc jamais? Anatole. Pas beaucoup. Anatole. Was für ein Name ist Anatole? Anatole. Anatole. C'est quoi ça comme nom? Es ist eben ein Name. C'est juste un nom. Weißt du, wer ich bin? Nein. Wie
steht's mit Zeitung lesen und Fernsehen? Ich mag nicht Zeitung lesen und einen Fernseher habe ich nicht. Tu lis le journal ou regardes la télé? Je n'aime pas lire les journaux et je n'aime pas de télé. Na, dabei teilst du die Zelle mit einem berühmten Mann. Donc tu sais pas que je suis quelqu'un de célèbre. Hey! Hast du gehört? T'entends? Ja, ich höre. Oui, j'entends. Weißt du, wieso ich sitze? Nein. Tu sais pourquoi je suis là? Non. Wegen 15 Morden, die ich begangen haben soll. Ein pro Monat seit 15 Monaten. Hast du? Wie siehst du das? Pour 15 ans, 15 meurtres, je vais avoir commis un par mois pendant 15 mois. Tu l'as fait? Ich schätze, es stimmt. Hast du schon einen umgebracht? Qu'est-ce que t'en penses? Je pense que c'est vrai. Et toi? Tu as déjà tué quelqu'un? Natur? Nein. Versuch's mal. Du wirst auf den Geschmack kommen. Non. Es gab da einen Jungen. Der war spitze. Ein Student saß auf der Parkbank, las ein Buch, scherte sich um gar nichts. Wir haben uns angefreundet. Er hatte Vertrauen. Ich folgte ihm und als er die Tür zu seinem Wagen aufschloss, kam eine Chance. Ich nahm einen großen Stein, rief seinen Namen. Erwin. Und hab ihn erschlagen. Oh mein Gott, den Gesichtsausdruck werde ich nie vergessen. Essaye voir, tu vas adorer. Il y avait un garçon, il était super, un étudiant. Il était assis sur un banc, lisait un livre. On a sympathisé, il avait confiance. Quand il a ouvert sa portière de voiture, c'était ma chance. J'ai pris une grosse pierre, j'ai dit son nom. Alan. Et je l'ai fracassé. Oh mon Dieu. Jamais je n'oublierai sa réaction. Hey, alter Mann, hast du Schiss? Hey, homme, t'as peur? Ich wurde am nächsten Morgen gerufen. So haben wir. Et le lendemain, moi, j'ai été appelé. Gefunden. Als wir gestern das Licht löschten, lebte er noch. Der alte Mann hatte ziemliche Kraft. Ich kann es gar nicht fassen. Hope hatte Bärenkräfte. C'est comme ça qu'on l'a trouvé, en éteignant la lumière. La lumière, hier, il était incohérent. Je comprends pas. Il avait une force considérable. Je sais, c'est moi qui l'ai arrêté à l'époque. Ce qui veut dire qu'on était à 3 pour le maîtriser. Weiß ich. Ich habe ihn damals verhaftet. Das heißt, wir haben ihn zu dritt überwältigt. Wenn Sie mich fragen, hat dieser Anatol dem Staat viel Geld erspart. Cet Anatole a aidé l'État à faire beaucoup d'économies. Mir ist noch nicht klar, wie der hier rauskam. Es gibt keinen Ausgang. Moi, je sais pas comment il a fait pour s'enfuir. Il n'y a aucune sortie. Weiß, vielleicht hat hier einer geschlampt. Qui sait, peut-être que quelqu'un l'a aidé. Was ist das? C'est quoi ça? Seltsam. Der Junge
ist Probst. Bizarre, on dirait le fils d'Anatole, Alan. Das Opfer. Ich erinnere mich, ein Student namens Alan. Aucune idée, il a encore un vieil Wo homme. kommt das Bild her? Keine Ahnung. Da ist noch ein alter Mann drauf. Hey, Eh, der sieht aus wie der Mann aus Popes Zelle, Anatole. c'est Anatole. Vielleicht will er uns mit dem Bild was sagen. Je sais que cette photo va nous dire quelque chose. Va nous dire quelque chose. Die nächsten Tage verbrachte ich damit, Alan Goodnorts Vater aufzuspüren. Ich hoffe, ich habe ihn nicht. Schließlich fand ich ihn in einem Pflegeheim in Phoenix, Arizona. Les prochains jours, j'ai cherché Anatole partout. Finalement, je l'ai trouvé dans une maison de retraite, à Phoenix, en Arizona. Sie schon mal in Phoenix Detective Murder? Nein, noch nie. Ihr Patient, ich meine... Vous êtes déjà venu à Phoenix, détective? Non, jamais. Votre patient, monsieur Goodenover, il est comment? Dieser Mr. Goodnor, was ist das für ein Mensch? Liebenswert. Sehr ruhig. Ausgesprochen angenehm. Ja, Das mit seinem Sohn war sehr tragisch. da haben Sie recht. Aimable, gentil, très calme. Ce qui s'est passé avec son fils l'a beaucoup affecté. Vous avez raison. Wieso sitzt er im Rollstuhl? Pourquoi il est dans un fauteuil roulant? Der Goodenoll hat einen Schlaganfall erlitten. Das muss ungefähr 6 Monate her sein. Einen Tag nachdem sein Sohn ermordet wurde. Monsieur Gouvenover a eu une attaque. Il a environ 6 mois. Un jour après le meurtre de son fils. Kann ich ihn sprechen? Je peux lui parler? Natürlich, aber nicht zu lange. Der alte Herr ermüdet sehr schnell. Pas trop longtemps, le vieil homme se fatigue très vite. Sind Sie Anatole Goodnor? Vous êtes Anatole Goodenover? Nein. Ich bin Anatole, der Rächer. Non, je suis Anatole le Vengeur. Ich konnte den alten Mann nicht festnehmen. Also habe ich in meinem Bericht geschrieben, dass er nicht aufzufinden war. Danach habe ich von Anatole, dem Rächer, nie mehr etwas gehört. Je ne pouvais pas l'arrêter. J'ai écrit dans mon rapport que je ne l'ai pas trouvé. Depuis, j'en ai plus jamais entendu parler. Was war geschehen? Hat Anatole nur vorgetäuscht, hilflos und gebrechlich zu sein? Ging er wirklich ins Gefängnis, um das Verbrechen an seinem Sohn zu rächen? Und falls ja, wie konnte er unbemerkt fliehen? Gab es einen Wächter, der ihm half? Oder war vielleicht Übersinnliches im Spiel? War es möglicherweise eine Art Rachegeist, der den Mörder erwürgte, weil sich der schwächliche alte Mann seiner Kraft bediente, um seinen Sohn zu rächen? Glauben Sie die Geschichte von Anatole, dem Rächer? Oder sind Sie der Meinung, sie wäre so sinnlos wie Rache an sich? Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce qu'Anatole a juste fait semblant d'être fragile et innocent? Ou il est arrivé en prison pour venger son fils? Et oui, si oui, comment est-il sorti? Y a-t-il un veilleur qui lui a aidé? Vous croyez l'histoire ou pas? On va s'arrêter ici. Parce que j'ai recommencé plusieurs fois la vidéo. En fait, je voulais vous faire d'abord 3 histoires, puis 2 histoires, puis vous dire la vérité. Mais en fait, on va s'arrêter à là. Ouais, ça fait à peu près la moitié du temps, ouais. Un peu plus, ou plus de 30 minutes de vidéo. Je vais pouvoir en plus vous en faire un truc. Je me suis dit, ah bah ça, je vais prendre 20 minutes à là, vous la faire. Là, ça fait, bon, je sais pas trop combien de temps. En gros, la prochaine fois, ce sera encore une fois 2 histoires. Et après, ce sera une histoire. Et, enfin, la prochaine vidéo sera 2 histoires. Puis, encore dans la prochaine, ce sera une histoire. Et puis je vous dirai lesquelles sont vraies et lesquelles sont fausses. Allez, ciao, ciao.